arrachées à l'innocence et à leur nudité, hâtivement recouvertes de tuniques de peau, poussées dans le dos par des vents furieux, poursuivis par la voix orageuse, Adam et Ève se trouvèrent brusquement éloignés de l'arbre de vie, expulsés du jardin. Défendu par des tisons et des glaives, celui-ci était désormais hors d'atteinte. Face à la honte, aux affres de l'inconnu, Adam et Ève se serraient l'un contre l'autre, blêmes, apeurés, frissonnants. D'un même geste craintif, ils se retournèrent vers le jardin, vers ce lieu clos, vers ce séjour radieux à jamais perdu. Tremblants et sans voix, ils se rapprochèrent encore, croisant leurs regards épouvantés. L'homme réagit en premier. Une rage écarlate, insoutenable, le déchira du ventre à la gorge. D'un coup, il tourna sa fureur contre sa compagne, l'os de son os, la chair de sa chair. Cette compagne qu'il avait ensorcelée, l'entraînant à palper, puis à croquer le fruit savoureux. Ce fruit délectable qui les avait grisés, éblouis, en les exilant d'un coup, de toute candeur, de toute transparence. Avant, c'était l'Éden, des territoires arrachés par l'Éternel aux ténèbres, des vallées à l'abri d'un ciel, tantôt bleu soleil, tantôt d'ébène semé d'étoiles. C'étaient des terres fécondes, d'où germait toute nourriture, des sols sillonnés par tout ce qui rampe, marche, court ou vole, des plaines peuplées de bêtes amies. C'était Adam, au nom sans précédent, c'était Ève, au nom de vie. Mâle ou femelle, c'était l'homme à l'image de Dieu. Avant, délivrés d'eux-mêmes, c'était l'un et l'autre, l'un vers l'autre. C'était la jouissance sans le gâchis, la félicité sans tourment, le lendemain sans risque. Avant, c'était. Maintenant, ce sont eux, toujours eux, Adam et Ève, Ève et Adam, semblables et pourtant si différents. Captifs de leur étroite peau, confrontés à l'inquiétante et sauvage étendue, tenant tête à l'appel d'un futur redoutable auquel rien ne les préparait. Rejetant sa rancune, Adam saisit la main d'Ève, l'entraîna d'un pas hésitant vers l'avant, vers ce plus loin de terre à conquérir, de bêtes à dominer, d'obstacles à franchir, dont ils ignoraient encore les périls et les pièges. Écartés des ondes bienfaisantes et des clartés du dedans, exposés à un indicible malaise fait d'inquiétude et de peur, ils pressentaient qu'il leur fallait dorénavant faire face à leur propre chaos pour tenter de le réduire. Demain, il leur faudrait nouer une interrogation à la prochaine, s'accorder à une soif indomptable que rien ne viendrait combler. Il leur faudrait endurer interminablement la nostalgie d'une source et d'une parole perdue. « Savoir, murmura-t-elle, il nous fallait savoir. De quelle connaissance s'agissait-il » L'homme s'immobilisa, lâcha la main de sa compagne, rebroussa subitement chemin. Suspendu là-bas, dans un équilibre sans faille, d'où le bien et le mal étaient exclus, il aperçut à distance le jardin, suave, immuable, hors de portée. Tendu vers cette image de plus en plus lointaine, tout son corps se raidit. Dépossédé, meurtri, Adam revint lentement vers la femme, la fixant avec animosité. « Reviens !» lui cria-t-elle. Elle éprouvait le même arrachement, mais aussi une impatience, le désir d'un ailleurs. En elle, quelque chose d'impulsif se déliait, battait des ailes, quelque chose se défaisait par lambeaux d'un cocon protecteur. Devant Adam et Ève s'étalait un univers balbutiant, un monde amarré à la chaîne ininterrompue des nuits et des jours, un monde martelé par le temps. Elle pressentait qu'ils devraient bientôt tout prendre en compte, et surtout, c'était sans doute l'essentiel, qu'il leur faudrait plus tard faire l'apprentissage de la mort. « Allons, reprit-elle, allons ensemble. » Il y consentit et ils se mirent en route. Peu à peu, son courroux se dissipa. Marchant, épaule contre épaule, ils vacillaient parfois, se ranimaient de nouveau. Ce frottement de leurs bras, leur transpiration mêlée, les rendait charnellement solidaires et plus confiants.
Tenaces et fragiles, indomptables et désarmés, ils allaient. Ils iraient dorénavant, de lieu en lieu, de siècles en siècles, à travers brumes et millénaires, poursuivis par la voix. Ève, je multiplierai tes grossesses, c'est dans la douleur que tu enfanteras. Adam, tous les jours de ta vie, tu tireras nourriture du sol avec peine. Tu mangeras ton pain à la sueur de ton visage, jusqu'à ce que tu reviennes à cette terre d'où tu as été tiré, à cette terre maudite à cause de vous. Poussière, vous retournerez à la poussière. Refoulés vers les mêmes abîmes, leurs corps se rapprochèrent. Une même odeur émanait de leur peau, une même haleine s'exhalait de leur bouche entr'ouverte. « Nous serons le jardin ?» interrogea-t-elle, pesant chacun de ces mots. Il se fit un épais silence. Elle l'implora du regard, reprit. « Nous serons le jardin ?» Il s'écarta, l'examina sans complaisance, des pieds à la tête. Cette créature, soudain si vibrante, si pulpeuse, si vulnérable, le fascina. Un frisson, mêlé d'un plaisir diffus, l'envahit. D'un mouvement brusque, il se retourna vers l'arrière, comme pour une ultime comparaison. Croyant le perdre à nouveau, Ève s'affola. « Ne recule plus !» Se ravisant, Adam l'attira brusquement contre sa poitrine. Il la serra de plus en plus fort, caressa son abondante chevelure. Ses mains épousèrent la forme de ses seins, de ses hanches. Il frotta sa joue contre la sienne. Leurs lèvres se cherchèrent. Par ses gestes répétés, il lui semblait la protéger de sa propre violence, des fureurs de l'Éternel et des dangers à venir. « Nous sommes le jardin, » reprit-il. Elle respira, s'aventurant après lui vers des gestes inattendus, surprenants. S'abandonnant peu à peu, elle éprouva une ivresse délectable, suivie d'une douce quiétude. « Nous sommes le jardin », se redirent-ils comme si un souffle puissant, surgi du tréfonds de leurs entrailles, leur inspirait ces paroles. Dieu n'avait-il pas orienté leur destin dans ce sens? L'Éternel ne les préférait-il pas, à l'inverse des anges, éphémères mais libres, instables mais inventifs? Le choix demeurait clair, se pétrifier ou se mouvoir. Tournant le dos à leur univers étal et impavide, Adam et Ève en franchirent le seuil pour pénétrer dans l'avenir. Un avenir à la fois mystérieux et prolixe, un univers à la fois réglé et déréglé. Le jardin primordial était bouclé, il n'y aurait jamais de retour. Adam passa son bras autour des épaules de sa compagne. Elle se serra contre ses flancs. Ils se remirent en marche. Ensemble, ils épouseraient ce monde au sens indéchiffrable, avec son terrifiant et splendide gaspillage. Ensemble, ils donneraient naissance à cette race humaine, si multiple, si diverse et cependant semblable, à cette humanité malfaisante et pourtant radieuse. Subitement, dotés d'amour et d'espoir, ils enfoncèrent les yeux ouverts dans l'étoffe du temps. « Allons, lui dit-elle, allons, reprit-il. D'un même pas, d'un même avenir, ils avancent, ils avanceraient.